Халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх чылай укҫа тӑкаклать. Унӑн усси куҫкӗрет. Кранра юхаканни халӗ пахалӑхӗпе Атӑлтинчен палӑрмаллах уйрӑлса тӑрать. Анчах шыва тасатмалли технологисем тавралӑха варалаҫҫӗ иккен. Лару-тӑрӑва хӑҫан лайӑхлатӗҫ? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Ҫак вараланчӑк шыв тӳреммӗнех Атӑла юхса кӗрет. Юнашарах вара хулари виҫӗ пляж вырнаҫнӑ. Ҫапла майпа вӑл ҫынсен сывлӑхне те, тӑван тавралӑха та сиен кӳрет. Ӑҫтан тупӑнать-ха вӑл? Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, ӗҫмелли шывпа пире водоканал пӗрлешӳ тивӗҫтерет. Вӑлах ӑна тасатать те. Каяшӗсем вара халиччен Атӑла юхса кӗнӗ. Экологие вараланӑшӑн водоканал пӗрлешӗвӗн ҫулсерен чылай укҫа тӑкаклама тивнӗ. Малашне пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫак йывӑрлӑхран хӑтӑлма шутлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫитес вӑхӑтра шыва тасатакан комплекс хута каймалла. Ҫапла майпа каяшсем юханшыва варалама пӑрахӗҫ. Унсӑр пуҫне ырӑ мар шӑршӑ та пӗтӗ. Проект хатӗр, строительство валли вырӑн тупнӑ. Ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗнӗ май каяшсемпе те усӑ курма шутлаҫҫӗ. Ӑна типӗтнӗ хыҫҫӑн хулари тавралӑха илемлетме ярӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗнӗ май шыв хакӗ ӳсмелле мар.